Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár decór inkolab goródde Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Amr Jununi óite freedom fighters ókkol, dronor bái boin ókkol, ar group-or bái boin ókkol. Onorá bála asó buli acá gorír. Aijja Juma Mubarak din, onorár lai beggúnolla dua goijjí añí. Arakan Rohingya Salvation Armyr lai dua goró, ar de dronor bái boinolla dua goró, añár lai ekka dua goró. Onorá duar aros rakíyore añí kessú aijja Jumar din hotábattára hoiyúm. Onorá añáre cómoi diba buliyore añí acá gorír. Añár decór bái boin ókkol ar group-or bái boin ókkol, onorár hañsé añí Arakan Rohingya Salvation Army Lugu Nisottu ekkán Facebook-or mazé añáre add goijjé de ekkán news, ekkán sóbi loiyore manúic uggúa diye, héd matát diya. Ibá hon? Ibá hon hoódde yián ekká forisoy gorái ditam sair. Ibá óilde hoódde Abu Amr Jununir dóil, Hafez Ataullah sábor dóil, Bormar military government-ore comkai diye, Bormar military government-or military ókkolor gúm haram gorí félai de uggúa Karen, Kiyin Lumiyo, ibá óilde Bouddha bata, ibár nam óilde Bumuji Sose Aung. Ibá 2010 óite zettót mazé election goilló, Bormaye nelai de manúic mara, manúic zulum gora, maiyafuain rape gora, constitution hoódde ibá 2008 constitution loi zibá election goilló, Thein Sein government-e yar lóti Nakkamu hoódde ibá mori giyé goi, ibá óilde ibár fuañijja foriso, senior commander accíl, ibár fuañti lorai goittó Bormar government-or against-e. Election no mani, héttor mazé Aung San Suu Kyi jail-ot accíl, ar añára constitution no mani, Bormar military hoódde tuáñra power hand over goríyore public-or hañsé power do, ar zedún Lumiyo ókkol asé, guragara zati ókkol asé, ekkuwar asé, inore di félo, hén hoiyore lorai mala mil de uggúa manúic. E óite ibáre añí lot failam 1990 mazé, Manapolor mazé ibá Karen KNU mazé accíl, fore tará KNU duwa tin óiye de uggúa group-or mazé ibá leader. Ibá endilla bahádur ola manúic de, Sose Aung hoódde ibá cúdu Karen ókkol no, Bormar fura zati, Kachinor mazé hon ibá, Kachin óite, Arakan Army óite, oinno oinno zedún zati asé, Ceng óite, Eskulla Fuain óite, ziín democracy sar, ziín government no sar, iín beggúne tarif goré de uggúa boro, Bormar military government-ore dómki diyore mari faijjé de uggúa polowan. Zibár añí tulona goijjóm, añárattún endilla uggúa aiccé, ibá óilde Abu Amr Jununi, Hafez Ataullah. Ibár dóilla uggúa polowan, ibár kessú tarif goríyore, ibár kessú sin forisoy dibálla buliyore añí hotábattára hoiyúm. Uottú likké, yián añí likké de no, ek báiye likké ibár uore. Burmese mazé likké. စစ်ခွေးကြီး မင်းအောင်လှိုင် အကြောက်ဆုံးဟာ ဗိုလ်မှူးကြီး စောစင်းအောင်ပါပဲ။ စစ်ခွေးကြီး မင်းအောင်လှိုင် ဘာကြောင့် အကြောက်ဆုံး ဖြစ်တာလဲဆိုတာ လူတိုင်း မြင်တွေ့နိုင်ပါတယ်။ အဲဒါက စစ်ခွေးကြီး မင်းအောင်လှိုင်ထက် ဗိုလ်မှူးကြီး စောစင်းအောင်ဟာ နိုင်ငံရေး၊ စစ်ရေး၊ လက်ရုံးရေး၊ နှလုံးရည် ပြည့်ဝခြင်းကြောင့်ပါပဲ။ Kiyólla buli hoilé, e Sose Aung hoódde, Bumuji Colonel Sose Aung óilde ibá, ibáre bicí dóra de honnúa, ibá óilde General Min Aung Hlaing, Bormar military general, ibáre likké de ki စစ်ခွေးကြီး buli hoiyóre, kutta, bor kutta, military bor kutta, Min Aung Hlaing e bicí dóra de ibá honnúa, ibá óilde Bumuji Sose Aung. Bor kutta, military kutta, government or kutta, Min Aung Hlaing e kiyólla dórar buli hoilé, ki karone dórar buli hoilé, yián beggúne Bormar maincé zane. Yián ki buli hoilé, bor kutta Min Aung Hlaing ottú aró cót cót gúnna Sose Aung hoódde zibá fothó diyé, ibá politics or mazé óilok, lorair mazé óilok, bahádurir mazé óilok, နှလုံးရည် hoódde, lorai gorédde ekkán နှလုံးရည်, dilor hoillar bútore ze ekkán power asé, iín loiyóre beggún hattú asé, ze uggúa fothó diyé ibáttun. Tar mani bicí tarif gorá foredde hotá, zibáye Bormar military government duñraiyóre, fottí zator mari loi félai de, chance fai félai lorair mazé asé, zedún lorai goijjé hín, hínor mazé torki óiye. Ibá zeén Karen State or mazé lorai goijjé, tomki, ibár ze ekkán power deháiye, ibár ze ekkán takot deháiye, military mariyóre, zibá giyé hín mori giyé goi, Bumuji óite bout brigadier, general ókkol, military captain ókkol, ibá hái félaiye, ibár fous hái félaiye. Híndilla ibá e zagattú zaiyóre, Arakan State or mazé zaiyóre, Arakan Army fúañti modot mazé zaiyóre, Bormar military maredde zagar mazé zaiyóre modot goijjé, military maribálla. Hé ottór mazé ibá accíl de, tolla Arakan Army ye, Arakanor mazé yó bout military brigadier óite, captain óite bout military ókkol mari félaiye, tuáñra zano. Fore ibá Northern Alliance ódde zibá Kachin area r mazé, Shan area r mazé zaiyóre lorai gorér. Northern Alliance or fous ókkol fúañti Bormar military bicí morer, Bormar military ye dóra de ibáre híndilla. Sinta gorí só, Kayin State ottún Arakan State ot zon, Kayin State ottún Shan State, Kachin State ot zon, hoçé Kayin State, hoçé dec iín. Kiyólla zai faijjé, ibár bahádur, ibár power, ibár cúdu maroiya óilde, hono ibár zatolla buli no, ibár partylla buli no, Bormare zeçé faile Sés gorí de de, ducmon óilde, ducmonore sés gorí óilde, military sés gorí óilde, bum Saw Sein Aung. Beci bahádur, beci bahádur, beci bahádur. Ibá añárar zat no óileyo, añárar dórmo no óileyo, ibá ye kudurotor power óiye buli añí endilla mone gorí. Zendilla añárar Islamor dórmo mane de, Allar rastar mazé jihad goittó lammi de, añárar Abu Amor Jununi faiyé de, hindilla power, hindilla himmot, hindilla military government ore gúm zaite no de, er bútore zeén Ataullah sábe 9 October mazé gorí deháiye yaloti, endilla ehóno practically Bumuji Saw Sein Aung de ibá, ibá añárar loi beci foriso, 1990 óite añáre bála gorí sine, toma KNU mazé asíl, commander hísabe cóñço uggwá lieutenant asíl, uggwá dubo asíl. Ehón ibáre óite óite ibá Bumuji óiye, colonel óiye, Bormar zati, Bormar azad sádin, Bormar military government ttu rehái faibálla democracy sádin beggúne ibáre eskulla fuain óite, Bormar manúic óite, fottí zate musolman ókkol to Borma Muslim uddúa beci ibáre izzot goré mane, hindilla añí ador gorí mani, añí ibár loi taallukat asé, ibáre añí prai torki óibálla buli ibár loi dua gorí. Ar edikka oinno oinno commander ókkol, oinno oinno fight gorédde maincóttu no óon sa, zendilla añárattú Abu Amor Jununi asé. Ibár fous ókkol, commander ókkol deháiye, endilla bahádur manúic, ibá ezzon. Accá, añí ibáre to rakí diriya, báiyain ókkol, añár decór báiyain ókkol. Ibáre zeén Bormar zetará larái goríye, zuddó gorédde, larái gorédde manúic ókkol, Bormar uttore, doine, fuge, fosime, beggúne ibáre mane, ibáre izzot goré, ibáre dam de. Endilla ibá hono partyr boro no, tarfore ibá uggwá commander, ibár hamor uore ibáre dam dedde. Kiyór uore dam dedde? Ibár hamor uore ibá ham deháiye de. Endilla Kechinor mazé ezzon asé uá, Bucó Gummo hoó de ibá. Ibá hono ek nombor leader no, KIA lla buli hoó, Kachin Independence Army, Kachin Independence Organization lla. Endilla Gummo yó uggwá university graduate mandolir, graduate goijjé loti, degree loiyé loti, university lammé loti, koumor ham gorédde, Kachinor ham gorédde ibá, óite óite ibá Bucó general foijjonto óiye. Ibáre yó Kachin ókkole endilla de ibáre ítarar partyr president otóba chairman otóba. Toi uán hoitó sair añí, añárar Rohingya ókkoltún, hás gorí aijja fúnodde báiyain ókkol, decór bútore baire báiyain ókkol, ar commander ókkol, ar fous ókkol, ar sar. Beggúnottú ekkán buzá foribó de ki bóle, 9 October or mazé ze ekkán enkelab óiye, ze enkelab or mazé brigadier mari félaiye, ze enkelab or mazé thána somaijje, ze enkelab goríyore báiyain ókkol Allar ekkán modot asé buli ar gaibir modot. Aijjó foijjonto Arkanor mazé ai faijje. Arkanor mazé tará yián goijjé, fuañti fuañti Rohingyar ekkán nam ainné duniyair mazé. Fuañti fuañti tará arekkán ham goijjé, yián onora dehón no hoinó bari dekíbar dorkar. Aijja tuáñra ze honó farot zaiso, añárálla kolera biyaram tará hóraf óiye de, ze ekkán WY hoódde nicá zatiyo zinis ókkol fuañti goittó, besa kina goittó, iín ó homi giyé goi. Decór mazé dhul bazana gorér, video rung, video ókkol goríyore maincé behuda film ókkol sar, maiyafuain ókkol sar de fúnor. Gan bazana goríyore kúci haci gorá no foribó, en no hoór, endilla kúci haci Islamor birudde gorédde, iín ó homi giyé goi fara fara. Fara fara tobbe homi giyé goi. Farar mazé manúic cánti babe gúm zai farer, zendilla military duk goribo, duk dibo duk goi. Aijja military ókkol farar mazé goli diya nai, goto haili ói bout farar mazé goli liyo military gór gór goli dhorar, military Rohingya asé de zaite dhorar, Serangoror mazé, híinore ki hoó, eskulor mazé, mosjidor mazé tákite dhorar, maincór góre góre tákite dhorar, tará hoçé gunar gam mazé, zeçé manúic zon no táke, bak balluk sót táke de zagar mazé tará kemp bani bani tambu, tambur nise zor zon mazé military ókkol táker. Beci sabarat, fottí farar mazé, no fottí, hodún farar mazé zulum gorer. Yián mani ki, beggúnor mani ekkán notija, yián beggún laf ainné de, yián beggún cánti ainné de, hontará ARSA ye. Ze ARSA ye, hode hode aij, ehón foto dahái de, Saw Sein ore zon fura Bormaye siner, hindilla ARSA ye Rohingya óite oinno furan Bormar manúic óite duniyar maincé sini fara, sina cúru goijjé. Kiyólla ibar bahaduri, ibar ekhelas, ibar terrorist no, iba oinno oinno zat óite oinno oinno hono koumore dóngco no gorer, bana cúdu Bormar military re maribálla toiyari mazé asé, maredde, maijjé de hétolla. Endilla onora añárattú beggún luwa foribo. Tarfor añí ekkán clear gorí zai. Ki bóle óile ARSA zettór mazé 9 October mazé ói aiccé, fottí zatottú leader dorkar. Fottí zatottú leader dorkar. Fottí zatottú leader dorkar, gonson dorkar. Tarár nomaindare, tarár represent goredde uggwá murubbi dorkar. E murubbi oinno oinno zatottú, zeén Saw Sein Aung ore, Keiying or mazé zedún military ókkol táibo de goi, zedún fous táibo de goi, beggúne maner de aré Saw Sein Aung ore Keiying ókkole. Endilla Bormar maincé maner. Azadi sádde maincé maner. Zendilla Kachinor mazé koumore maner, te ek nombor leader no óileyo. Endilla uá zatir mazé, oinno oinno Cínor mazé, Cínor mazé tará ek ek leader ore maner, tarár fuaissire maner, intara hotara, intara hontara, zetará hátiyar dóriyore Borma military re marer. Yalla añára military sorkar, military government or under así de, terrorist system or mazé así de, 1962 loti. Yián buli no zaiyó. Ehón añára military under e. Zendilla democracy óibo goi, in Aung San Suu Kyi r faltu democracy, zinor mazé hono maincór ekkán odhikar nai, akuare nai, lu akuare nai, yián hono cúdu Rohingyar buli buli no, Kachin buli no, Kayin buli no. Bormar fura zator uore, eskuilla fuain ho. Bormar ailla ho, saissa ho, beggúnor hone kuare chance loi félaiye, beggún loiyore zimmi gorí raikké hone Min Aung Hlaing military. Itare maribálla buliyore hodún hodún decor mazé endilla lidar ókkol ói uçé, hátiyar dóri tara inkelab goré. Eri bútore zen Arkanor mazé goijjé, Rohingyalla buli boli de, Awamor junoni, tóile añára onora buzíyum de. Ze 10 lakor uore decor bútore asé de Rohingya, decor baire asé de beggún miliyore 40 lak de Rohingya, in beggúnor cúdu ekmatro murubbi óilde íba honnúa, Abu Amor Junoni, Hafez Ataullah sáb. Rohingya zatir, Rohingya koumor, Rohingya nation-or murubbi, representative honnúa, naingere akin legong, political, giya, sibore apnar legong, tonere apnar legong, íba honnúa, íba óilde ki buli hoile Abu Amor Junoni, Hafez Ataullah sáb. Ar híbai, itara inkelab gorédde, tara ze uggwá group asé, ze tara íba uggwá committee akare ói zaiyer, ze uggwá tarar mojlis asé, mojlis íba, morkos íba, íbattu zekán command aiyer, zekán order aiyer, zekán time to time zinis ókkol aiyer, Rohingya zatittú ki gorá foribó, ki gorón sa, ki gorón no sa, ki gorón sa de, in beggún hoibó de hone, Abu Amor Junoni Ataullah, Hafez Ataullah, yián íbaye elan gorí diye Twitter-or maiddome, uggwá video diyore, yián íba elan no goillé yó, Rohingya hísabe 40 lakor bútore ekzon Rohingya hísabe añí hoir, ehón añí só zedún 40 lak Rohingya asé, zetará politics gorér, zetará age MP accíl, zetará regular politics gorér, zetará decor baire group ókkol gorí goríyore, association gorí goríyore, organization gorí goríyore, duniyait uçíyore politics gorér, Saudi Arab óite, London óite, America óite, Bangladesh, Malaysia, Australia, ikká zagar mazé Dubai óite. Itarattún hono goríbar ham nai, tarar ham óilde baire asé de maincór ham, bútore asé de maincór Rohingyar ham óilde, ar Rohingyar zator hotá hoiyóre murubbi itarar ham óilde, aijja óite, hás gorí 9 October óite, yián beggúnottú buzonor dorkar, Rohingyar manúic ókkole buijjé buliyore tara inkelabore zari raikké, tara inkelab táki faijjé. Bairor maincóttun yián buzonor dorkar, Rengunot asé de maincóttun buzonor dorkar, tuáñra añárar nomainda asé de tolla, uzulle asé de tolla, tuáñra añárattú gom song asé de tolla, íba honnúa, Hafez Ataullah óite, itarar, zetarar morkosor mazé asé de manúic egun. Etolla buliyore añára ehón, añárar ham óibo tarar modot gorón, taralla dua gorón, decor maincór modot gorón, in bade ar kessú nai. Hono hotá hoilé yó, hono advice dilé yó, keén gorá foribó, no foribó, time to time hoibó de, íba honnúa, Hafez Ataullah yián íbaye hoiyé diye. Íbaye hoiyé diye de yiánore añí abar hoiyé di, tuáñrare zanai di, buzibálla buliyore, aijja cúkkurbar din. Tóile Hafez Ataullah ó song gorédde. Tar commander mazé asé de ARSA, íba cúdu ARSA-r freedom fighter force ókkolor command no, fura Rohingyar command mazé íba asé, Rohingya beggúnor hamor mazé íba asé, Rohingya beggúnor murubbir mazé uggwá ekzon asé. Yián beggúnottú ekin gorónor dorkar, ziyán añí ekin gorír. Añí hon accílam, añí ki zani, añí ki enkelab goijjílam, añár hotá añí hoir, añí ki fonná buijjí, añí beggún bad diyore. Inore oinno rastar mazé Rohingyar enkelab uthí dibar keéngori salu gorí loi zai fariyum, manúic duk fadde inore keéngori añára modot gorí fariyum, ar decor mazé háram manúic keéngori furai félai fariyum, inor mazé homai félai, inor mazé añára solla mocora dilé yó. Ehón zen hotá hoir, TV TV endilla hotá hoilé yó, añárar ham in no, ham in bana. Ham uán no, ziyán mani fura koumore represent goré de ham, fura koumore kon somube goré de ham, fura koumore message dibo de yián, cúdu añárar Rohingyar beggúnor nomainda, decor bútore baire 40 lakor nomainda, Hafez Ataullah de yián tuáñra mone dile, ekin goríyore tuáñrattú mana foribó, ar híbaye hotá hoité hoiyé de Sueb hoó de íba, ya iken goijjé de íbar hotá fúniba, in bade añára oinno hotá no fúniyum, oinno honikar hotá Rohingyaye no fúnibo hoó de yián, fúnibar dorkar nai hoó de yián, añí íbar hoiyé de hotá mutabek íba gorédde ham hísabe ARSA-r fokkóttu añí hoir, kintu ARSA-r kuzeli hísabe no, uggwá public hísabe. Onora añára buzibálla buliyore. Hotá yiánor mazé abar lamba no gorír, arekkán clip-or mazé añára zair. Yián óilde ki Rohingyar uore ki obosta soler, Rohingyar uore ki zulum soler, Rohingyare ki goittó sar de yián, duniyai zendilla saf dibo de goi. Duniyar safe hono beggún hono ham somadan óde no, solve óde no. Duniyar hotá loi, civil society óde public-or hotá loiyore, kolom loiyore, meeting loi, conference loi, television-ot uçiyore, zinibar zaiyore hotá in loi zodi solve óito, tóile duniyar mazé enkelab fóde yián gorá no foitto. Bormar ham ó yiánor mazé zodi solve óito, hátiyar sára, tóile aijja 50 bosór, 60 bosór foijjonto Bormar oinno oinno koum ókkole Kachin, Kaya, Mong, Karaing óite, Chin óite, Naga óite, Hollong óite, in hátiyar dóriyore faáror mazé no zaito. Ar faáror mazé zaiyore hátiyar dóredde héçe, tuáñrar Arkanor, añárar Arkanor ze Arkan Army uggwá asé, ítarar bútore beggún MBBS daktor, US-or green card faiyé de manúic, Europor passport faiyé de manúic, engineer, daktor, fonná buijjé de manúic, graduate ókkol tal gorí asé. Endilla oinno oinno party-r mazé asé. Tóile ítara fonná zanok ba no zanok, zedún foicá táibo tók, duniyar America, London óite tara passport failé yó, tara híinore félaiyore, tara koumor ham gorér, tara jihad gorér. Yián sóiyi de tolla, yián sára rasta no de tolla. Tóile añára Islam, añára musolman ói, añára uggwá zat endilla duk faidde Bormar mazé. Yáttu ar duk faidde ar honikka nai, oinno zatottún, añárar ekkán nationality asé de, right asé de yián. Yián hári no lo, yián Rohingyattu yián dóri loi félaiye. Yián mani ki, solafira goron, bát hon, iskulot don, dabai ocud goron, inor chance uddúa, inor kuar uddúa hári loi félaiye, yián mani ar tuáñra funding uddúa loi félaiye. E zagar mazé, duniyar mazé one of the persecuted people in the world, barbar hoir, duniyar mazé maincé ki hoór, endilla uggwá surga surga duniyai hoói no faron, zulum hádde koum ar honikka nai duniyait. Tóile ei koumottún aró beci mana foribo, hé koumor inkilab gorédde ítararé. Tóile añí abar hoóir, politics gorédde ítara duniyait. Buttu besi politics gorédde ítara. 2012-or fore IDP-r uore politics gorédde ítara, Rohingyar dahái politics gorédde ítara, ham bad giyé goi, no zane de ítara, no zane de ítara, duniyar mazé gúredde, bura óite, hoiccé óite. No foijjé de íte, no fore de íte ói. Burmese elomdar, English elomdar óite, dini elom foijjé de ítarar ham homi giyé goi, ítarar ham nái buli hoilé sole, kiyór uore, Rohingya zatir uore hotá óibo de politically, revolution-or uore, economic-or uore, PIA-r uore, seapower adde, kemarir uore hotá óibo de íba honnúa, ARSA. Yián abaró buzíballa buli añí aijja cúkkurbar zedin onorare hoóidir, yián buzí faille tóile añárar bútore ektelaf noóibo. Ín baade honikka murubbi golai, honikka ARSA ye hoór buli hoiyóre, añí óiye na yián. Ataullah ye endilla hoitó hoiyé, añáre telifón goijjé, añáre hóbor diyé, héen hoiyóre hoilé hín tuáñra noloiba. Endilla añára hoitó dilla, añár dorónir duara fua more hoódde endilla. Ói aiccé de bout deri ór, etolla buliyóre. Añárattún ekzon, ek zaga, uggúa tonzim híndilla Rohingyare nomainda gorí faijjé de no accíl, age enkelabor party tákile yó, hátiyaror party tákile yó, añí accílam héçe. Boro boro zimmadar ma accílam, kintu héçe uggúattu duwa, duwattu sairgúa, sairgúattu fañssúa óite de last ARU buli hoiyóre, ARU buli hoiyóre, hátiyar sára Rohingyare fol gorí félai de, e zinis óiyore Rohingyar dóngco ói giyé goi. Honó faida aní no fare. Honó ziín duniyar mazé association ta aní no mazé añára así, Londonor mazé ar zon asé, ar hoó zon asé, aijja Bangladecot asé, Saudi Arabot asé, oçé asé, eçé asé, só fañs zon mili miliyóre, raite adde dine, otóba tará hoggúa manúic miliyóre, tará uggúa group buli óiyore, Rohingyar nomainda kuwalaiyóre, duniyar mazé durer conference gorer, inor duara kessú aní no faribo, kessú aní no fariyó. 5 bosór zulum adde eçé aní no fare, etolla buliyóre, yiánoré buziyóre, añárar bái ainde, gura gura bái ainde, hátiyar dóriyóre, enkelab fán goijjé, ze enkelab fán Rohingya saiyé, 2012 óite beci saiyé, ar duniyar añára yó saiyé, beggúne saiyé. Etolla yiánoré tará gorí faijjé, tará yián ma asé, tará yó murubbi Rohingyar, tará yó hotá óibo, ítarar hotar baire, ítarar hotá abas sára, ítarar program sára, ítarar time to time bair goredde message sára, ítara mani hon tará, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Ataullah Jununi usong goredde, añárar enkelabi party, íbar hotá sára, íbar program sára, añára kessú gorór nan, yián bul, yián mani no maniyum, yián mani boki zoki, yiánor duara kessú no óibo de yiánor mazé. Aró time háraiyóre, nizor pocket baraibálla, baraibálla, nize plane-or ticket faibálla, nize NGO ókkolor ham dibálla. Maincóre, ziyán koumottún ekkán, ziyán jozbat foida óiye, ze spirit foida óiye, enkelabor mazé join óiyore, enkelab diyóre, sadin, enkelab diyóre, ekkuanore aníbo buli ham goredde bái indor, hamor mazé disturb óibálla gorór buli añí mone goijjum. Onora mone goríba de, Rohingya ókkole biccác goríba de, mone goille óito no, practically use ó goríba de. Practically yián literature ze account e bo goríba de, yián ki buli hoilé, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ziba uiththé, ziba tuáñralla ham gorér, tuáñrar ziba murubbi, tará fuain ók goi, tará fonna hom zanók, tará moloi fonna beci forok, tará hafez fonna beci forok, English fonna hom forok, kikka no zaiyóre. Alhamdulillah, taráttu fonna foijjé de manúic, fottí zator fonna foijjé de manúic ó asé. Kikka no zaiyóre añára hokká zaiyum, tará yó mani añárar murubbi, tará hoódde sóiyi uggúa organization, ARSA, ARSA óilde añárar Rohingyar spokesperson, Rohingyar kouza hotá óibo de manúic, Rohingyar kouza hotá óibo de afuassí yián hoiyóre añárar dilor mazé foida goijjum, añára yiánore mani loiyum, hébab añára soliyum. Ar añára tuáñrar ham ki tóile? Añára tuáñrar ham óibo de ki decor bútore duk fadde maincór modot gorón, ARSA hók adde no hók, Abu Amor Jununi no hoilé, Abu Amor Jununir usong goredde ARSA re keéngori añára modot gorí faijjum, fiyai fuisaiyé, tarár hátot keéngori hátiyar tuli di faijjum, tarár keéngori ocúd foóñsai di faijjum, tarár keéngori racon foóñsai di faijjum, tarár ham goredde manúic ítara family solibálla keéngori añára modot gorí faijjum, yián óilde añárar ham. Yián óilde public or ham, baire asé de maincór ham beci. Ar decor bútore asé de maincór ham óilde, ARSA uiththé de íbare zeén onora raikkó 9 October óite. Ador gorór, izzot gorór, híndilla sar me izzot gorí zongói, tarare rakón fúañti, tarare héçe tuáñra juan ókkol ar juain on. Héçe training lon. Iín óilde decor bútore asé de ground or maincór ham, bairor maincór ham óilde tarare modot gorón, ARSA re sar meli zon. Iín baade ARSA r nomainda kuwalai, ARSA ye hoitó hoiyé buli hoiyóre, Abu Amor Jununi loi foriso asé buli hoiyóre, íbaye hoitó hoiyé buli honó hotá no hoiyum añára, añí yó no hoiyum, onora yó no hoiba, honikka hoódde óile yián bul, yián biyakkoli, yián faglami. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Tóile abar hoódir, tuáñra añára Rohingya nation decor bútore baire asé de ítara mustakbalolla buliyóre ze program diya foribó, ze political agenda diya foribó, government loi hotá hoó forok, conference gorá forok, Geneva za forok, lekaleki gorá forok, television ot hotá hoó forok, iín hontú aibó? ARSA r morkosottu aibó. ARSA r morkose zare goittó hoó, zare dito, goráito hoó, ítarare, tarare mocora goríyore, ARSA mani ezzone gorédde no, Abu Amor Jununir ezzone fúe no. Íba Rohingya nation or fura Rohingya nation or tonzim de etolla. Tarár yiántu ziyán aibó yián mocorar sáte aibó, yián hísabe añára solibálla buli Allah taala tuáñra añárare hás goríyore 2012 óite yar age yó furan party goijjíl de manúic, hátiyar dóijjíl de manúic óite. Ehón ó Rohingyar politics loi duniyai duniyai duñriyóre, hottó dilla NGO ókkol, onnanno maincór foicá háiballa buli duñriyóre, Rohingyar ham añára solve goijjum, añára faida aniyum, tuáñrar comotkar result aniyum hoódde manúic ín beggúnottú buzón saá de ki, faglami ham no goríballa, bokizoki ham no goríballa, cúdu añára ziyán goijjum, ARSA ye ziyán hoór yián, ARSA ye ze system de, ze program de yián eibábe goríballa tuáñra añárare toufik do. Añí Nozrul Alom Chowdhury hoóidde añí yó yiánore mani, ARSA ye ziyán hoór yián goríballa, añí yián ma razi, onora beggún razi óiyore ham gorí faribálla. Ham gorí zodde yián añí buzír, añáttu ground or maincóre fúa no forer, 10 lakor uore ground or manúic asé de beggúne unity, Ek hotá ói giyé goi, ek hotá óiye buli fara cánti ói giyé goi, tará ARSAr maner. Baire asé de manúic endilla unite óibolla, ARSAr programor uore, ARSAr hotár uore, ARSAr torki loi zaibálla, ek hotá ek unite óibolla. Baire dur de boki zoki faltu gonsong ókkol, hín age goilleyó, bála ham goilleyó, ehón tarár ham bon ói giyé goi, tarár dara ehón laf no óibo, yiánor dara ARSAr háni óibo de, koumor háni óibo de. Koum mani honnún, añára mone gorí de groundot asé de duk far de hín. Zin 2012 mazé duk far, Aikkafor mazé Cokta, Momra, Fattorkilla, Cokpiyur manúic ókkol IDP ói giyé goi 2 lakor uore. Ar 9 October or uore ze manúic Mondu Mabaingor mazé zulum óiye, 1 lakor uore refugee ói giyé goi, ar Buzilong, Mondu, Bettedongor manúic ókkol duk far, iín óilde asól koum, decor bútore asé de ítara. Ítara zen unite ói giyé goi, endilla añára bairor guno unite ói zaiyum, ARSAr program, plan program, tarár political agendar uore. Beggúne buzí faijjó buli acá gorír, ar beggúne añáre like diyó de yián, añí hoói de yián uore tuáñra añáre ape goró de yián, bol dó de yián, añí cúkuriya adai gorír. Ar group or báiyain ókkol ze hotábattá ókkol hoói aiccó, ar ARSAr mani torkir uore, koumor duk, groundor mazé duk far de hínore san mili zaibálla, tarare modot goríbolla, ar decor mazé háram manúic somibálla buliyóre, ze ham ókkol gorí aiyór, iín beggúnore añí abaró mubarakbad zanaiyóre, abaró juma mubarakbad zanaiyóre, onorar hañsé añí bidai nir, time diyó de yián, fúno de yiánolla cúkuriya adai gorír. Allah hafez. Añí Nozmul Alom Chowdhury, Bangkok ottún.